Maju, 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 maju. Ambil kiri full. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu lagi kula sabarataan di AGJ Official 2. Kali ini kula kita lagi berada di Kayu Tangi, tepatnya di muka Gedung Susu. Nah, jadi tadi kita parkir di sana, selesai daripada acara Haul Abah Guru atau Haul Abah Haji, Haul Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur di belakang Masjid Jami, Kota Banjarmasin. Nah, untuk kali ini berhubung kita arah ke Marabahan, jadi kita putar balik di sinilah, di muka Ricis kah? Parak, ya, nah, putar balik. Nah, karena kalau kita lurus di sini, ini menuju Kota Banjarmasin. Kalau kita lurus. Berhubung kita handak ke Marabahan, dadah ading. Dedek bayi. Ais, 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 ais. Cari celah, cari celah, Dan. Cari celah, cari celah. Ya, terus. Oke, alhamdulillah. Di mana tuh, Mang? Ini kita lagi berada di Kayu Tangi. Nah, di Kayu Tangi ini kita parak sudah menuju muka Universitas Lambung Mangkurat atau Unlam jar kita. Nah, ini selesai daripada acara Haul Abah Haji atau Tuan Guru Zuhdi di Masjid Jami Sungai Jingah, Kota Banjarmasin. Kebetulan kita tadi parkir di muka Gedung Susu. Dan ini perjalanan menuju arah bulik atau ke Roda empat sebelah kanan, roda empat sebelah kanan. Roda dua sebelah kiri. Oke, nah ini pas di muka Unlam sudah nah. Untuk di sebelah kanan jalan terpantau masih padat merayap lah. Oke. Rumah kebetulan kita di Marabahan. Nah, jadi kita bulik ke Marabahan. Nah, untuk di sebelah kanan bisa dilihat kawan-kawan, terpantau padat, padat merayap lah. Nah, posisinya masih padat merayap di depan anu, Samsat 2 Kota Banjarmasin. Nah, ini di muka SMK 2 Banjarmasin dan di sebelahnya SMK 4 Banjarmasin. Ini jalan menuju ke Kota Marabahan, masih di daerah Kayu Tangi. Kita masih berada di Kayu Tangi. Ya, inggih, hati-hati. Selalu hati-hati di jalan, ya kalo. Nah, ini kita di muka ada apa ya? Ada Wismi, Wismi. Oke, kalau nah di sini ada pertigaan lampu merah. Kalau belok ke sebelah kanan itu menuju Sultan Adam atau Jalan Cemara Raya namanya. Nah, menuju ke Uniska bisa jua jalan sebelah sini. Jalan Simpang Tiga, banyak menyambat orang apa ya? Simpang Tiga Olala kah? Eh, bukan Olala sih, apa ya? Simpang Tiga Glow. Ada Glow Market lah di sini. Habis itu di depan kita ini ada Bundaran Kayu Tangi, salah satu ikon Banjarmasin jua ya lo. Ada tugu, apa namanya, tugu jukung, jukung, jukung bakayuh, jukung air mancur, jukung. Ulun sudah sampai tadi, macet banar jua, bujur banar, liwar macetnya. Nah, ini sampai pulang kita di titik kemacetan selanjutnya. Ini berada di Bundaran Kayu Tangi. Kalau ke sebelah kanan ini menuju Sultan Adam jua, sama lawan Jalan Cemara Raya tadi. Kalau belok kiri ini ke Jalan HKS atau Jalan Perdagangan, dan lurus ini menuju Kapuas, Palangkaraya, Marabahan, Hulu Sungai kawa jua. Nah, Jalan Margasari. Nah, berhubung kita handak ke Marabahan, jadi kita ambil jalan lurus ke depan. Alhamdulillah. Nah, di sebelah kanan kita itu padat jua nah, jamaah daripada haul. Macet pulang sanak ai nah. Nah, padat merayap lagi, kita tetamu di putar balik, putar balik lapangan, lapangan Kayu Tangi lah. Nah, putar balik di sini. Macet lagi nah. Masih di daerah Kayu Tangi, tepatnya di putar balik depan lapangan sepak bola Kayu Tangi. Kira-kira kemacetannya ini terurai ya kalau kita sudah melewati simpang ampat Handil Bakti kayaknya. Soalnya kan kalau tulak tuh kadang tekurang macetnya karena ada yang tulak pagi, ada yang tulak tuh siang. Kalau ini bulik nih kan bebay berataan. Nah, malam ini jua bulik. Jadi tabaraung sabarataan. Otomatis ya padat. Nah, jadi sapadat-padatnya karena kita bulik parak haja jua, ya kurang labih mungkin kalau nya lawan macet kayak ini ya sajam-jam labih lah. Ya, bisa jua tangah 2 jam mun nang kayak ini aja. Nang kayak ini nah, gelayut. Masih di depan hotel anu kita, depan Hotel Pesona, seberang lapangan bola Kayu Tangi. Nah. Macet sanak ai nah. Hah? Kada. HP-nya tagugur, nasi aja lagi. Anu, tagugur, anu, jembatannya ada jeglikannya, jegliknya. Nah, tagugur HP-nya. Apa? Nah, sudah di depan Nordu atau seberang Gacuan Kayu Tangi nah. Maraminya. Nah, lawas kada ka Banjar malam li, liwar raminya sekalinya wahini. Nah, kakanakan tulakan besepeda teh. Masya Allah. Mahibak, oma, berinting. Berinting kakanak. Masya Allah, beberakat bener. Nah, hibak di sepeda. Nah, tasnya hibak, anu satang hibak, oh, masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oke. Oke, nah, jadi di sebelah kiri kita ini Rumah Sakit Ansari Saleh. Lawan perbatasan dengan Kabupaten Barito Kuala atau Alalak Handil Bakti. Nah, jadi kita nih berada di, handak naik Jembatan Basit atau Jembatan Sungai Alalak. Sang Prabu. Nah, di atas Jembatan Basit. Nah, salah satu ikon daripada Kalimantan Selatan. Wah, jembatan ikonik lah. Nah, ya kalau. Nah, alhamdulillah, turun Jembatan Basit ini sudah mulai ramai lancar aja lah, alhamdulillah. Jadi kada macet banar tah. Berarti tadi titiknya ada yang macet. Tadi gin belambat sorang, tak badudi sedikit karena kada langsung bulik ya nah. Langsung bulik kira macet lagi. Ini masih sajam sapa ada sorang tadi badiri. Kada nang langsung bulik tah. Nah, habis tuntung tadi ziarah dulu. Nah, habis ziarah hanyar perjalanan sekitar sapal satangah surang tadi bakujuk ke anu, dari parkiran ke kubah kurang lebih sekitar sapal satangah. Nah, ini sudah memasuki daerah Alalak, Handil Bakti lah. Nah, daerah Alalak, Handil Bakti, ini sudah daerah Kabupaten Barito Kuala. Nah, ini zona Kabupaten Barito Kuala sudah. Masuk negara Handil Bakti. Masya Allah. Nah, kalau Banjarmasin tadi padat ya kalau, nah, kalaunya di Handil Bakti padat, cuma anu aja, ramai lancar aja ya lo. Oke. Nah, ini, omai. Di muka anu kita nah, di muka Gang Geria Permata. Jadi untuk kondisinya sendiri, pantauannya di jam sekarang, untuk daerah Handil Bakti terpantau ramai lancar aja lah. Nah, raminya sebelah aja jua, Bang, sebelah sana anu, kurang karena ini tadi bulik haulan banyak. Nah, putar baliknya di sini kula ai. Di muka toko anu nih, apa? Toko 35. Uma, ada nang jalan atas situ, heh. Nah, sampai sini bakurang dah. Kena tabagi pulang, sampai Semangat Dalam tuh banyak pulang nang belok ke dalam, jadi bakurang pulang. Sampai arah ke Marabahan, kena akhirnya sunyi jalannya. Nah, nyaman. Ini di muka anu ada nah. Di muka pohon telugu. Nah, alhamdulillah wahini sanak lah jua, di Handil Bakti dipasangi apa namanya nih, lampu PJU. Jadi ada jua tarang-tarang kaytu. Sang Prabu. Nah, sebelah kanan ni arah menuju ke Semangat Dalam. Biasanya tuh banyak yang putar balik di sebelah sini. Jadi berhubung banyak putar balik, biasanya kita ambil lajur ke sebelah kiri. Karena Semangat Dalam ini termasuk lumayan padat kula ai. Nah, kalau yang putar balik itu. Kurang pulang orangnya. Nah. Sudah mulai sunyi kula ai nah. Nah, kurang-kurang sudah. Ini kita paling sekitar sepal lagi bisa sampai. Sampai di simpang empat Handil Bakti. Nah, ini kita berada di simpang empat Handil Bakti. Kalau belok kanan itu menuju Sungai Tabuk atau Banjarbaru. Kalau belok ke sebelah kiri ini ke Kapuas, Palangkaraya, Pulang Pisau. Dan kalau mau ke Hulu Sungai atau ke Margasari, Marabahan, itu ambil jalur lurus. Nah, berhubung kita balik ke Marabahan, jadi ambil jalan lurus. Tapi di sini kada kawa langsung lurus karena harus putar balik dulu. Kita nyebrang ambil jalur ke sebelah kiri, baru di situ putar baliknya di sebelah situ, turun jembatan. Turun tadi kah? Oke, putar balik dulu kita di sebelah sini. Jadi banyak jamaah yang dari Palangkaraya atau dari Kapuas. Oke. Nah, kalau lurus tuh tadi arah ke Banjarbaru lah. Nah, situ lurus ke sebelah sana Banjarbaru, karena kita handak ke Marabahan, kita ambil jalur ke sebelah kiri. Kita sudah berada di jalur lintas Marabahan Banjarmasin. Banjarmasin Marabahan. Sip. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, kalau sudah memasuki daerah sini, sanak ai, alhamdulillah, takurang dah macetnya arah ke Marabahan. Apalagi mun hari biasa, lingai, liger jalannya. Nah, mungkin itu aja dulu informasinya, sanak lah. Semoga bermanfaat. Nah, minta halal, minta reda. Ya, barelaan sabarataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.